Zomi i cih pen minam hi a, minam i cih ciangin ah ngeina a nei hi. Ngeina cih ciangin ah zuih ding hi. Denin Sia Pau in bang teng gen hiam cih leh, zuih pawl om a, kep pawl om a, theih pawl om a, thahatsak, promote, khansak, tawisan a kisam pawl khat om hi. Gentehna in i ngeina lamte mi lak ah hi, tuni a i kipatna, i kipatzia, i septohziate ka muh tak ciangin ah, hih tengah lamkal ahi, i gam ahi lo, i tup i sawmna, gam thumna ahi lo, lamkal bekbek ah hih zahta kituah in ah, i ngeina lamte lak thei in, kicing takin late sa thei in ah, i ngeinate gen thei in ah, hih zahta i om pen nakpi takin Pasian thupha hi ci-in ah i Pasian min phat ding. Bang hang hiam cih leh, haksatna kawmkal ah i minam zong don man lo in ah, om leng zong kuamah hong kimawhsak ding lo hi. Ahi zongin ah i piangsakpa, eite hong bawlpa Pasian i zahtak manin ah i minam i it thei a, kong pang khawng a kitawng in ah kei Zomi hi keng i ci phial zongin ah i hihna hang ah a pai i hi gige hi. In hotkhiatna pen deihtak hi leng a kinga a cih mah bangin ah Zomi tua hong pai pen ut ta kei mai leh, Zomi keng e ci ta mai leh, Zomi i hihna in i teng hong tun ahih manin ah nakpi takin thupi a, i teng tungah minam khat i hih leh i minam i hihna tawh i sep khop kul a, i minam i hihna midangte lakah i pulak kul hi. Leitunga minam khangtote in ah amau minam hihna, ko Zomi, gentehna ei bangin kituah leh, ko Zomi hi ung e ci-a mi lakah a awng awng hi lo zaw in, minam dangte lakah minam dangte muan ding om hi. Minam dangte etteh ding om hi. Tua tak ciang hihte tuam dang peuh, hihte ngeina tuam dang peuh, kuate ahi a ci-in a kikan tak ciang a minam namtui takin ah a minam hong khangto hi. Ei zong i kam bek tawh Zomi a cite hi lo zaw in, khat le khat ki-itna tawh mite lakah Zomi i hih lam a kilangsak, i pu i pate in ah ki-itna a na bulphuh den uh, vaphual a na zat uh, a site, misi it, tua nuntakna nei nawn lo luang a it hi loin, a ki-itna uh a laka a na kivui, a na kilam liatliat minamte. Tua bek tham hi lo in ah, misite hanken kuasah buan in ah, nasia taka a kivuite. Tua bek tham lo in ah, Doctor Pau cih pawi khat a nei uh ciang a sisate phawkna la khuak a, a awi ngeungeute, i pu i pate itna tuni in la kik ding hi hang, sanggamte. Tuni in ah nang le kei in i kipat kei leh, i sepkhawm kei leh, i minam Zomi hi cih i gengen hangin ah, a pam deuh ah, ei, ခင်ဗျား UN ဝင်ချင်လား ဟုတ်ကဲ့ ကျွန်တော် ချင်ပါ tua bang ding hi lo hi. Tu laitakin ah internet khempeuh ah a kibuaipih Chin le Tedim, Chin le Zomi vai. Tu hih teng a hong pai khempeuh a dang tawh i buai ding hong deih kei, sanggamte. Zomi i hihna mah tawh Pasian in hong bawl hi a, Zomi i hihna mah tawh nungta dingte hi hang. Thu themkhat hong gen nuam ing. Chin a kici hih teng a sanggamte tampi tak zong lungkak in hong om ing. Ka seppihte nangawn zong lungkak om hi. Minam a dia ka seppihte nangawn. Kei muhna Chin a kici ei kam in ah a khiatna a omna CHIN. A thei tengin khut lam sin uh a le Chin a khiatna. Ei pau a Chin. Lungdam mahmah. A khiatna bang a sanggam. Kon dotna a topic thei lo kha ahih manin ah, kei non na telsiam zaw la. Chin i kammal ah om lo hi. Ei kam ah om lo a, Khalkhate kam zong ah Chin i a khiatna om lo hi. Tua hi leh bang hiam, i pu i pate tenna pen, i pu i pate dong lopi in ah, Mikangte le a tomin gen pak ni, Kawl le Vaite in ah Chin Hills na ci lel hi. Tua sungah a teng mite i lungkimna tawh a tiamat piuhna a bawl hi lo zaw in, amau um mawh bangin Bawngpawte ci pak ni, Chin Hills na ci uh a, tua pen Pathawi a ni a tha tawh Chin a genna, Chin State leitang a genna hi ci. A masa in i lungsim ah i khan uh ding deih ing, i lungsim ah i puak ding deih ing. Chin pen minam min hi lo, ei pau zong hi beek lo, khiatna zong nei lo. Ai ah, Mikangte le Kawl le Vaite i leitang a lawhna, i pute lawhna hi lo, Kawl le Vaite le Mikangte i leitang a lawhna bek hi. Tua sungah mihingte zong Kawl le Vaite le Mikangte kikal ah kitang ciak in ah, ei le ei hong kidong lopi in ah, Chin hong kici miau hi. Tua mun tawh kituak a, a min phuah uh pen a sunga mi omte Chin hong kici a, ahi zongin i pu i pate na ut ngei lo in, late na phuak uh a, ei Chin minamte, ahih kei leh pawlkhat zongin